Ma hita. Na parjolo sahali, mauliate godang ma tadok tu adopan ni Amanta na martua Debata. I ma di siala pandonganina di hita. Didongani do hita tutu mulai di na mamungka ulaonta sahat tu na mangujungi. I ma di na marhata hepeng manang marsungkun utang, marga Nainggolan dohot bona ni hasuhuton marga Siagian. Sian hami antong dongan sahuta, asi ma roha ni Tuhanta. Sai dipatulus ma angka na sinangkapan ni rohanta. Dipadao abat-abat sian hita saluhutna, tarlumobi ma sian hamuna hasuhuton, nang sian hamuna ianakhon nami marga Nainggolan. Jomuk ma tutu di angka siluluanmuna, asa boi tutu dapot na talului, jumpang na tajalahi, dapot na sininta-sinta ni rohanta. Boi mardalan ulaonta, i ma ulaon na tahatai di bagasan tingki on, jala dilehon ma tiur ni pingkiran di hamuna, tarlumobi ma nang tiur ni ari. Jala dison dipasahat hamu do dison, i ma pinggan na hot di hundulanna na marisihon ringgit. Suang songon i di parbue pir, asa dalan nami tutu mangingot di angka na uli, asa rap hita mangingot, i ma na laho siulaonta, i ma di na marhata utang tanggal 4 bulan 5 2024. I ma godang ni sinamot 8 juta, jala patujolona nunga dipasahat 7 juta. Paranak godangna 7 juta. Jala manggohi na hurang gok i di mata ni ulaon, i ma 1 juta nai. Jala dison ditulis, dison i ma jambar huta godangna 200, tong ma di mata ni ulaon. Jala panggoraon, i ma marga Siagian annon di ulaonta i 20 hali manggora, marisi 10.000. Jala paket 300 lembar manang 300 amplop marisihon 2.000. Jala hula-hula Panjaitan manggora ma annon satonga ni marga Panjaitan 10 hali manggora, jala 150 paket. Parsuhian godangna 150 hali tolu, pungu sude 450. Jala tu hasuhuton manang punguan Siagian manggora nasida jala sigodang-godang tu nasida. Sirambe manis godangna dua sada. Jala panjaloan ulos manang ulos na martohonan, ulos herbang godangna 9 lembar. Jala mata ni ulaon, i ma tanggal 8 bulan 6 2024, i ma di Libo Jaya. Jadi songon i ma na gabe rap hita mangingot, sai dapot ma angka tutu na tajalahi, sude na tahatai di bagasan tingki on, sai Tuhan ma na patulushon. Hata ni natua-tua ma dohonon nami, asa palintang ma pagabe, tumundalhon sitadoan. Asa arinta ma tutu gabe na mardongan sahuta, na marhula-hula boru, tongtong ma hita marsipaolo-oloan. Ima tutu. Asa metmet bulung ni rihot, umetmetan bulung ni bane-bane. Saluhutna tutu di naung tahatai, saluhutna ma hita rap marningot. Asa sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean ni Tigaras, nunga sahat tutu tahatai, i ma di na marhata hepeng, di ari na uli, di ari na denggan on. Sahat ma hita liat gabe, sahat ma tu parhorasan. Rap tutu ma hita tolu hali ingot-ingot. Ingot-ingot, ingot-ingot, ingot-ingot. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Partingkian on pinasahat ma tu hasuhuton.